Quand nous partîmes de Toulon pour faire la pêche aux poissons, nous étions notre équipage, 17 jeunes matelots qui ne craignaient point l'orage, la mer, ses terribles flots. Nous n'étions pas montés à bord que nous pensions à la mort, embrassant nos bonnes amies que nous aimions si tendrement, notre pauvre cœur qui soupire leur dit adieu en pleurant. Les ayant toutes embrassées, elles se mirent toutes à pleurer. Fallait avoir du courage, mais nous étions bien forcés, car notre charmant langage n'a pas pu les consoler. Le capitaine qui pleurait parlait à sa bien-aimée. Ô mamie, ma douce amie, implorons le Dieu d'amour qu'il nous conserve la vie, nous ramène auprès de vous. Nous n'avions pas fait 600 lieues qu'entre la mer et les cieux, on entend gronder le tonnerre, tout le ciel est en clarté. Matelots, que faut-il faire? Voilà notre bateau percé. Voilà toutes nos voiles perdues et notre grand mât rompu. Matelots, prenez courage, forçons notre bâtiment. Voilà la mer qui abonde, à la pompe il faut pomper. Celui qui faisait son quart ne pouvait plus tenir la barre. Il dit à son capitaine, attachez-moi sous les bras. Ah, voyez quelle tristesse, j'ai souffert mille combats. Celui qui nous a sauvés, c'est un capitaine anglais, naviguant sur la Rochelle, faisant sonner carillon. La tempête nous ramène tout droit au port de Toulon.